SQL Plus ile kod yazmak her ne kadar basit gibi görünse de geri alma, silme, üzerinde düzenleme gibi pek fonksiyonel bir özelliği olmadığı için bazı ek özelliklere ihtiyacı var. Mesela daha önce select yıldız from employees yazdınız ve sorguyu gönderdiniz ya da daha uzun bir sorgu. Daha sonra aynı sorgunun ufak bir değişiklik yapılmış halini göndermek istiyorsunuz ve bunun sonucunu geri almak istiyorsunuz. Bunu daha önce kaydetmediğinizse, eğer bir SQL dosyası olarak kaydetmediğiniz bir sorguysa ve o an gerekiyorsa, orada daha önce yazdığınız tüm sorguları tekrar yazmanız gerekecek. Örneğin en basit temel olarak anlatıyorum. Select yıldız from employees tablosu. Bunun sorgusunu çektiniz fakat daha sonra hiç üzerinde değişiklik yapmadan sadece employees tablosu yazısını, employees'i değiştirip onun yerine regions yazacaksınız ve daha basit şekilde sorguyu tamamlamış olacaksınız. Tekrar tekrar select yıldız from vesaire yazmanıza gerek kalmayacak. Şimdi bunu nasıl yapacağımızı öğreneceğiz. İlk olarak login oluyorum HR ile. Şimdi select yıldız from employees diyorum. Ya da regions ile başlayalım. Daha az veri olduğu için. Şimdi select yıldız from regions yazdık. Ve bunu herhangi bir üzerinde değişiklik yapmadan tekrar yazmak istersek tekrar select yıldız from employees gibi yazmamız gerekecek. Daha uzun olduğunu varsayarsak daha kötü bir durum. Bunu daha kısa sürede yapmak istiyorsak şu şekilde bir üzerinde düzenleme yapabilmemiz gerekiyor. Change yazıyorum. Daha sonra slash işaretini koyuyorum ve değiştirilecek metinin adını yazıyorum. Metni yazıyorum. Regions neyle değiştireceğiz? Employees ile. Ve gördüğünüz gibi aşağıda o SQL Buffer'da saklanan select yıldız from regions yazısının metnini, sorgu metnini üzerinde değişiklik yaparak select yıldız from employees metnine çevirdi ve tekrar ekrana yazdı. Şimdi bunu nasıl çalıştıracağım? Bunu run ya da R yazarak enter'a basarak çalıştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi daha önce regions'ı çalıştırmıştık. Ve kısa bir sorguydu. Şimdi employees'e geçiş yaptık. Bunu nasıl yaptık? Tabii ki change tekniğini kullanarak change, daha sonra slash işareti hemen bitişiğinde, daha sonra slash'tan sonra neyi değiştirmek istiyorsak onu yazıyoruz. Sonra tekrar slash ve en sona da ne yazmak istiyorsak onu yazıyoruz. Neyle değiştireceksek. Şimdi bunu farklı bir şekilde tekrar yapalım. Bu sefer kısa yolunu kullanalım. C, bu daha kısa bir yöntem. Change'den. Change ile aynı işlemi yapacak. Şimdi select yıldız from employees yazıyor şu an SQL Buffer'da. Bu hafızada tutuluyor SQL Buffer'da. Employees'i değiştireceğiz. Neyle değiştireceğiz? Regions ile. Gördüğünüz gibi şu an select yıldız from regions yazıyor. Şimdi bunu az önce R ile çalıştırdık. Şimdi run ile çalıştırıyorum. Ve gördüğünüz gibi SQL Buffer'daki sorguyu change tekniğini kullanarak, change keyword'unu kullanarak değiştirdik. Ve bu şekilde bir faydası olduğunu SQL Plus üzerinde gördük.